Ma bi xêr, reyna zî ma bi xêr. Yona rey, selam û kilam. Tim û tim selam û kilam. Şarê ma, şaro xas, şarê Zazon, şarê bînan. Şima pîrûn pîya ra selam kena. Hurmeton xwu erşawina û şawina. Ma pêro milet, pêro şar rengî, rengî gulanê, gulanê baxçeyê miletonê. No semeda ma hem sey mileta Zaza û sey miletê bînan pêro pîya rengê însanîyet vînenê. Hurmet kena. Rêembazên û şarê ma, ewro zî program partîyê ma, program Deza Par ra madde 20in, madde peyin ez şima ri wonena, înşallah şima pê razî û qeyil benî. Enê ra tepîya zî kongreyê ma ya verê ke esta, kongreyê Deza Par, hem tuzik û hem program, madde programî de çi kêmoneyê ki estî ma kenî tamam, enê zî ez inke ra nîşan û dîyar kena. Merhaba kıymetli takipçilerim, sevgili halkımız, halklarımız. Biz halklar olarak bir bahçenin çok farklı farklı renklerden oluşan milletleriz. Dolayısıyla biz bir renk cümbüşü içerisinde bu dünyada, bu dünyayı bir bahçe olarak görürsek, biz de o bahçenin farklı farklı renklerinden olan halklarız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün de partimizin parti programından 20. maddeyi izninizle okumak istiyorum. Parti programımız toplamında 20 maddeden oluşuyor. Önümüzde partimizin, Dezapar'ın kongresi var. Ve bu süreçte parti programındaki eksikler, maddeler, eklenmesi gerekenler varsa, parti tüzüğümüzle ilgili yine eklenmesi gereken eksikler varsa ekler, tamamlarız. Yolumuza devam ederiz. Hepinizin desteğiyle, saygıyla selamlıyorum. Madde 20. Parti, üniversiteye giriş sınavlarının kaldırılıp öğrencilerin yeteneklerine ve diploma puanlarına göre bir üniversiteye yerleşmesini ve meslek ortaokulların açılmasını savunur. Saygıyla.